Hello, nan dam cio hnga maw? Keimah cu Lalnuntluang ka si. Tuzaan ah Baibal cacang ṭha taktakmi le ka nun a ka cawm zungzaltu kan relṭi hna lai. Thesalon kuat khat dal nga caang 16 17 ah zeitindah a ti tiah cun a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zeiruangah dah Pathian nih a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u a kan ti? Kan duhmi kan hmuh caan le kan dam lio caan lawng ah si loin kan Pathian nih a kan dawtnak ruangah hin i lawm zungzal u, thla cam zungzal u a kan ti duhnak a si. Thihnak le ngaihchiatnak sunghzatlaknak kan vun ton caan i lawmh cu a fawi hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih cun zei bantuk nan ton zongah i lawm zungzal u tiah a kan fial i lawmhnak kan hmuh khawhnak ding ahcun amah Pathian sinah thla kan cam zungzal kha a herhmi a si. Minung taksa in a nung rihmi kan si caah lungrethei ngai le vansang ngai in kan um caan zong a tampi tawn ko lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk lio caan ahcun thlacamnak na ngeih i thlacamnak kan ngeih a si ahcun na lungretheihnak kan lungretheihnak vialte kha Bawipa nih a kan liak a lakpiak ṭhan lengmang ko lai. A zungzal in lawmh le thlacam hi thil pahnih a kalṭimi an si, ṭhen awk a ṭha hrimhrim lo. Kalṭi zungzalmi an si. Cucaah cun kan Pathian nih hin hlawhtlinnak kan hmuh lio caan le chaw le va in maw rumnak kan hmuh lio caan ah khin lawmh khi si loin zei bantuk kan cung i a tlun lio caan zongah khin a sinah hin lawm zungzal dingin a kan duhpiakmi a si. Cucu zumtu hna kan Pathian nih a kan tinhpiakmi le a kan duhpiakmi, a kan fial zungzalmi a si. Tuzaan Baibal cacang tawite kan relmi, kan chimmi chungah hin zeitindah na lung an tongh ning si? Thazaang naa lak ning si? A tangah hin comment rak pe ve tuah. Cathiang a ngaitu, a reltu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Bawipa, kan i lawm tuk tuzaan caan ah na Cathiang a zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u ti na kan fialmi Thesalon kuat khat dal nga caang 16 17 relnak caan ṭha na kan pek, kan i lawm tuk. A reltu, a ngaitu kan dihlak te caah Bawipa nangmah nih a thar tein thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko. Lunglawmhnak he Jesuh min thla kan cam. Amen.